Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan nga intaik kan biag. Ditoy laang programa tayo Alagip ti napalabas. Ti surat nga intay ibasa ita ket nagapu kan ipagayam tayo Aglaysa, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga awagan naklatan itinagan Aglaysa. Marigrigat laang ti pamilya a nagtaudak. Gapo iti kinarigat ti biag, pimusay ti inak asaan mi man laang apulos anayapan iti hospital. Takurang kami kat nga rod iti financial. Hiso nga iti nagsakita kas taunay ti panagdanag ti amak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Anya nga iti ko nadagiti doktor, tata. Glaysa, anak ko. Anya nga kano ti sakit ko. Adda kano sakit mo iti puso, anak ko. Isama sa pula maopera ka iti kabitan na panawin. Kasano daytan, tata. Awan matkuan, tatayo. Di kang sakit, anak ko. Siyak ti makamo. Mangarami na kiti pamuspusan tapno maopera ka. Arami na kami nakabaalag tapno agbyag ka Glaysa, anak ko. Diyan pa'y kayat ti matay, tata. Sana mapasamak na ita, anak ko. Agdalag ka iti Diyos. Amok asaan nakaabaybayan. Tata. Ngala, dito'y kalanguan. Rumarak labit. Sa dino ti papanan iyo, tata. Mangbiro ka kiti mabali namang tulong kadata. Agsubli ak matlaeng, anak ko. Oh, apa yung aslag dardaras ka, Mangan Hilda? Ada ka ti pagnamita? Aywan, nalipatak mo nga imbagakin ka, Nelson. Mapan ko man bisitaan ti anak ni Samuel iti ospital. Na ospital man ni Glaysa? Ay, wan nga ron. Maasyanak unay kini Samuel. Awan pa'y makatawan manipod na tayo ti asawa na. Agkarasublimot ti kakaiso na nga anak da iti ospital. Ay, kaya't mapanta Inta bisita ni Glaysa. Sumurot ka? Kabuna. Dua tamang tulong iti agama. Agyamanak Nelson. Amon, naglagan man tiriknak iti dayjay nga ubing. Kasla akmat agsakit no makitkitak a masakit ni Glaysa. Apay nga taakas titiriknak kan kwa na. Gapo siguro atawan anak ta. Bakit? Nelson. Pasensya ka na. Iti unag ti nga pulo atawan na panagden nata. Di taman lang na paraburan iti anak. Pudno amaladingitan na. Ngamdiak to pagbabaw yan asikatin na kiasawa ak. Ngamin, malaksid anasingpet ka. Responsable ka pa yung asawa, Nelson. Daawag ko. Mabitlang bakit Sung batak. Hello? Asino na ito siyak nga rod. Anya? Istasyon ti pulis. Apay, sir? Anya ti? Ha? Ni Samuel? Aday ti pagbaludan? Sige, sir. Wan, umay kami adagos. Asino ti kinasaritam? Kan anya tinangag ko. Nakabalod ni Samuel kunang. Wan, bakit?
Ni Samuel pa ilang yun unahan ta sa bayan ni Glyza. Sir Nelson, Ma'am Hilda, agyaman na kiti umayo dito eh. Samuel, apay anaaramid mo tikas jay. Apay, anya ngamin aya tinapasamak. Apay natay mo day di a tao. Nakita kami na nag-withdraw iti ado a kwarta na di alakay. Nasulisugak amang hold up kin kuana para iti operasyon ni Glyza. Isu na lang talimaban. Isu napilitan na kanang saksakin kuana. Diyos naman ang ngaasi. Diyak mo tinggagarat ti amin, ma'am. Kwarta lang ti kalkali kagumak para iti operasyon ti anak ko. Kan may sa self-defense lang ti naramit ko. Diyak inggagarat ti mang patay kan kuana. Amo ti Diyos na ita. Dakala parikot da ito eh. Sigurado ang mabalod ka iti mabayag, Samuel. Pangaseo, Ma'am Hilda, Sir Nelson. Tulungan niyo ti anak ko. At sakit na iti puso. Kat masapul ang maopera iti kabita na panawin. Anya? Puso ti sakit ni Glyza. Well, ma'am. Kasmat lang iti dahi ti inana. Ma'am, sir, diyak kaya tamatay ti anak ko. Tulungan niyo ko, ma. Pangaasiyo. Ure baybay andakon. Basta tulungan niyo ti anak ko. Glyza, iha. Ma'am Hilda, Sir Nelson, da kayo matgayam. Pasensya kayon. Awan pa'y namin ni tatang ko. Glyza iha. Kinapudno na kat nakasarita mi ti amam. Kat imbilin na kakada kami. Ha? Apay nga imbilin na kada kayo, sir. Sa dino ti ayan ni tatang ko. Ang iha. Ada ngamin napatigan na panan ti amam. Iso ang kabayatan ti kawan na. Da kami pailaang ti mangaywan kan ka. Pimanaw, asan man lang nga nagpakada kanyak. Apay akas jay. Di nakadin kayat makita ni tatang ko. Di nakadin kayat ngaywanan. Ha? Ay ikwa iha. Saan akas ka? Di ka madanagan. Agsublimot lang ti amam. Saan na bali? Ta saan da ka mat abaybian? Gusto niya. Di ka nagsagit. Uwan, da kami ti makamugan ka. Ipagas na ka, iha. Ampunan niyo ni Glyza, kunam Hilda. Wendelia, kaasi ngamin mat da jing ubing. Anya? Kan may sa, awan mat anak mi kini Nelson. Iso nga okay lang. Itikas na, at damot din makuna nga anak mi. Wan ngam, amangan no agka-problema kayon tukan kwa na. Ha? Ni, itian niya kumaaga pungay, Delia. Siyempre, anak ti may sa kriminal ti inampun niyo. Nasingpet nga ubing ni Glyza. No may papanmat iti amana, saan mat nga inggagaran ni Samuel ti amin. Nasulisog laang anagaramit iti kasnyay, gaputa kayat nakit nga rot ang maispal ti anak na. Ha? Dayjay matlaang ngamin asakit ti nakaigapuan ti nakatay ti asawa ni Samuel. Hay, da kayo ti makam mo. Ngam no siyak lamay sa anak amang ampun iti ubing asaan anapintas ti background na. Maragsakan kami unay. Ngamin, naan-anayan ti panagimbag mo, Glyza. Pudno day tayo ha. Iti umay pa nagsasarat. Aginroll kan, Wan. Pagadalan da ka. Pudno ka di dayta, Uncle Nelson? Wan, iha. Itikas na, maadaan ka itinapintas ang masakbayan. Itapay laang, agyaman akon, Auntie Hilda. Isuna laang taaging gaita. Awan pay laang ni tatang ko. Apay ngay adi matla sumangpetan. Sa dino ti ayan ni tatang ko, Auntie, Uncle. Iha. Sublian nakpay ka din ni tatang. Iha. Kinapudno na. Saan mi nga mo no kaano ti panagsubli ti amam? Angam, apay, Uncle. Apay nga imbati nag. Apay ang pinanawan nag.
ipatpatag. Ipatpatag na kaunay ti amam, Glyza. Iso na lang ta. Taan niya, Auntie Hilda. At ang amin basol an aramid ti amam. Katnas ken asangwan na daytoy. Anya tinaramid ni tatang. Ibagayo ko makanyak, Auntie. Pangaasiyo. Samuel, adda kadwak nga imay. Ha? O sino, Ma'am Hilda? Tatang! Tatang ko! Ma'am Hilda, saan niyo kuman ngayon kuyog pa iti anak ko? Samuel, maasyan kami unay kan kuana. Iso nga imbagamin ti amin may papankan ka. Sigun kadagiti doktor, natalgadan ti kasasaan ni Glyza. Didak ka din kaya't ama kita, tatang. Glyza, anak ko. Kaya't kauna niya makita. Kaya't kaama ka din na. Kaya't ko ang makita ti panagdagkal mo. Kaya't ka ngayawanan, anak ko. Iso na lang. Sana na mapasamag na ita. Gapoy tinaramid ko abasol. Tatang! Glyza, anak ko. Tatang! Ang singsingpot kay kayanda, Ma'am Hilda, kan Sir Nelson Juan. Ipatag mo ida, kas pudpud no anak-anak mo. Agtulnog ka kadakwada, ha? Tung palim nang iti maganakin ka. Di kag suksukir, Juan. Pagserbyam ida, anak ko. Kat agadal ka na imbag. Iti kasta, at dan tumat may pagpanlakal mo. Congratulations, Glyza, anak ko. Congratulations, Glyza, iha. Agyaman ako unay, mama, papa. Utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti ada iti likudan da iti abalegig. Ay na, kasla ka ano lang dahi. Ita, balasang kaan. Kat maisakan nga abogada. Diyak mailadawan ti kasta una yaragsak po iha. Kasta akmat, mama. Kat jak tumauma nga agyaman kada kayo kan ni papa. Tadyak maragpat dagiti arapaap ko. No awan kayo amang supsuporta kanyak. Agyaman nakiti pamatagkan sakripisyo ngayon pa ayo. Thank you so much, mama. Apna. Wala, gusto daytan. Makapailuyos kayo nga gina. Thank you so much, papa. Apna. Di kagda nag-iha. Taobligasyon mi dayta kas naganak mo. Kaya nagyaman kami mat. Gapo tayong guide mo tinagadal. Nagyaman kami. Ngamin, gapukan ka kat nataan kami iti anak. Pundoti ko na ni Papa iha. Ala, gusto daytan. Nagawit tayo din. Aguro-ura yan, nagiti bisita tayo di balay. Nagipasagana ak iti pagsasangwan tayo. Ituloy tayo ito ni Jeti agi istorya. Kayat mo asawan. Adamanan kaso a pinangabak ni Glyza. Wendelia. Agasam man. Talaga nga ron analaing nga attorney ti ampun niyo anya. Pudpud no nga anak, ti pangibilbilangan may kankwana, Delia. Ay, wala niya. Pasensya kan, Hilda. Ang amom, maragsakan ak. Ngamin, pasig aragsak kan balig itiin paay kada kayo ni Glyza. Ayun gayam, kumusta man ti ama na? Dayjay, at dapay laang iti pagpaludan.
Agkit kita dalat nga agama. Saan mimat nga ipariit, wano lapdan ni Glyza. Tapno mang bisita iti amana. Sa bagay, karbangan namat dayta. Ngamin, isumat ti pudpudno nga amana. Iso nga rod adi mimatlap dan ni Glyza. Ammo mingamin nga isumatlaang ti maysa ang nagbalin nga inspirasyon na. Kabayatan ti panag-adal na. Aging gaan nagturpos iti kurso na. Glyza, at dapat ka di kaya't mo apapanan? Nagagat kan sakit di amang kuyog kanyak itaadoin. Saan ka nga minanakuyog iti last week? Iso bumawi akman ita? Kaya may sa, adalat tamot danag ko Iti anya, babe? Mga nukuyugon na kati sa bali. Narigatan. Sapay nakadado ti agararamkan ka. Anya? Pilyo ka talaga. Sikati boyfriend ko. Apay kumangay nga agpakuyog akpay lang iti sa bali. Ang kulaang mat, babe. Aywan gayam. Kayat ko ti dumagas ija pagbaludan. Ada ngamin baro a kliyentik ijay. Okay. Mas dawak lang, babe. Iti anya, babe? Apay akas taon iti panang tulong mo kadagi ti balot. Kwa? Maasyanak namin kadakwada. Kaadwan ngamin kadagi ti balod. Kat sandan akabaulan ti mangala iti abogado. Kan nakaaramid na iti basol, gapo iti kinarigat ti biyag. Kasi iti amak. Anya? Balot ti amam? When, Dwayne, nakapatay ti amak, iso na balod. Kat gapo day takanyak. Mukasta amugayang mo ni Dwayne ti amin. Nelson, impod nun ni Glyza. Kat anya nga tinapasamak. Kat ko asawan, anya ti reaksyon ni Dwayne. Amo, kamaragsakan ka. Ngamiin, awan kanumat nagbaliw iti marikrik na ni Glyza. Nasayat no kasta, bakit? Dayta kat pamanagnak anak kasarak ti anak ta iti lalaki anapintas ti panagpuspuso na. Nakunamon lakay. Aywun gayam, ibagata ka din kin ni Glyza ti may papan iti sagsaganaan ta para inton biga. Saan ba'y? Sorpresa dahi jay para iti anak ta. Saan nga sorpresa no ibagam? Sa bagay. Sigurado ang maragsakan ni Glyza, lakay. Mama! Papa! Ada akon! Glyza, anak. Tatang! Ada ka, tatang! Wala na ko. Nawaya ako na. Diya ko nimbagbagakan kay dinauli anak kita ta. Ngamin, kaya't ka sorpresaan. Oh, tatang! Glyza, anak ko. Kamaudyanan na. Makadan na kamatlangan, tatang. Agyaman ak, Diyos ko. Agyaman ak, kaputa di mo binaymay anti amag. Agyaman ak, kaputa sinong batang matlangan dagiti kararag ko. Congratulations, Glyza. Dwayne. Congratulations, iha. Iho. Best wishes ka tayo. Agyaman kami, mama, papa. Agyaman kami, papa. Mama. Ay na, kablaawan kayo, anak ko. Nangurong na unay kin ka, Glyza. Maragsakan lakit di ti inam amang buy-buya itakin ka, anak ko. Tatang. Diyak tumao mga gyaman ka na kayo, Ma'am Hilda. Sir Nelson. Amok nga iti kaano man, kadyak tumakasuban iti kinasayatyo ka na kami nga agawa. Ngamkit di, kanayon ti panangi kararag ko. Asapay ko mata, bendisyonan na kayo pa iti Diyos. Gapo iti kinasayatyo nga agasawa. Awan anyaman na, Samuel.
Pakaragsakan mi ti tumulong. Kan maysa. Amo yumat asaan kayon asabsabali kada kami. Mama. Si kamat Dwayne Barok. Pagyaman ako na, iti panangipatag mo iti anak ko. Iti likodan ti panakaamom, amay sa kriminal ti amana. Ay atak niglay sa tatang. Iso nga amin ang napatagkan ko, ana. Ket napatagmat kanya ko. Ken may saan kayo kriminal, tatang? Narami yun ay jay. Gapo iti panagayat yo, iti anak yo. Amok anasaya at kayo atao. Malalaos to daytan. Kasar dagiti anak tayo ita. Iswaro mga naragsak tayo. Saan ka nagsangsangit kay hitin? Pagyamanan tayo ti Diyos. Gamin, di na tayo kinaybayan. Agyaman tayo kinkuana. Ngamin, amin dagito yung mapaspasamak ita ket tagayatan na. Banag apakaragsakan tayo mat apinarsuana. Isubli tayo nga ron amin kinkuana ti pamadayaw. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ikanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam anaglinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Lawrence. Sigod nga OFW ijay Saudi. Ngam ita, adda akon ditoy Pilipinas. Adamat basit negosyo nga as asikaswak, kabayatan ti panagtrab-trabaho kadagiti aw-awatag a kontrata, manipod kadagiti dadakkel a kontraktor ditoy Benguet. Idi adak pay iji Saudi na amamok ni Melanie. Naadaan kami iti relasyon agingga anagsikog daytoy. Nagawid kami ditoy Pilipinas tapno agkalaysa. Ket kalpasan ti kalaysami, nagsubli akmet laeng iji Saudi tapno agtrabaho. Inyalaak nga rod ida iti apartment tapno isupay laeng ti pagnaedanda kabayatan a maar-aramid ti balay nga ipatpatakdar ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Nagpawit ka din ti asawa, Melanie, anak ka. Wan, nagpawitan. Ngamjak pa'y laang napaninala. Apay ka di tatang. Ay, kating kaalaanan Taikanak mo't iti kwartak. Masadotak pa'y arumor tatang. Inton malamton. Pangan-anwan nyo ngamin ay iti kwarta. Ay katigatang kumot iti vitamina kanak ko. Awirin nyo nga rod ti anak ko. Tarumwarak tatang. Di ka danag. Tas akong ti makamoy ti anak mo. Basta agsubli ka dagos, Wan, mabiitak lang tatang. Mapan ko lang alaan ti impaw it ni Lawrence. Ikanak man iti kwartam, Melanie. Mano ti kasapulan nyo, nanang? Uray 2,000 laeng. Imbagla ang apagpuunak iti sugal ijinatayan inton rabi Ato nanang, 3,000 day ta. Wow! Agyaman anak ko. Talaga anagasat kamot anak asawa kin ni Lawrence anya. Pagkunaan nyo mat nanang? Wan ata nagdakkel ti panagtalak na kin ka. Hagasam man, ta ipawpawit na amin kin ka magdan na. Ay katrumbang na laang tasyak magngarod ti asawa na nanang. Pawpawitan na mulaang kaday da abalayan. Adamat ano maminsan? Umay alalaan ti kabsat na. Manungay mo ti sweldo ni Lawrence ijay Saudi. Dakkel samot. Saan mat nga iso ti dakkel nanang? Apag husto laang mat ti ipawpawit na. Adumat laang ngamin ti paggastusan na ijay. Kan may sa,
agpatpatakder pa'y iti balay. Aywan, kumusta mo tan, ti balay nga ipatpatak deryaw. Malmalpasan ang mga no umakar kaminton ijay inton umay abulan. Mayat ang araw, agnaad kamin tumatan dito'y bagyaw, no umakar kayo iti kabarbaro abalayaw. Katwan ananang, awan parikot iti dayta, umay kayon tulat ta. Hello, bakit? Kumusta ngayon? Nasaya at madlat talakay. Sika ngay, kumusta ka madita? Kasi ti Diyos, nasalon atak madlata, bakit? Ayun kayam, imawag ni Manong Albert itay. Mabalin niyo kayo nung ti umakari jay balay. Nalpasan. O sige, taibagak nga rod kadananang agpabagyuda. Itikas na, at nakadwak amang yalis kadagiti kagawaan dito apartment. Uwan kung nakit di ano at dada dita. Nagawid damot lang idikalman. Taada ka no asikaswan ni tatang ijay tanon. Kastaya. Wen, lakay. Ay kat awagam nga rod ida tapno at nakadwam bakit? Wen, awagak ida inton madamdama. Imawag mo't lang gayam ti cargo box itay. Amangan no i-deliver dati box inton bigat. Apag husto nga rod, ijay kunton balay alukatan no sumangpet. Imbag ijay tanalaw-lawa. Wan si kanton ti makaam mo amang bingay-bingay. Kita am tumatan ti para ijay balay. Tao may ito alaan ti kapsat ko. Wan. Sige nga rod, umawag ak tumanen. Putden tan ti saritaan ta, tagsubli ako ni ti trabaho. Sige, agan-anad ka dita, Lawrence. Wen, katagyaman ak. Bye. Ay na, nakadumot lang na gito ya chocolate kandilata. Inalam sa mat amin ng bakit, Saan mo't lakay? Adupay mo't tinabatay. Kaya't mo asawa, iyawin mo amin na kita. Katuan iyawit tayo to inton agawit tayo. Ang amno ita, dito'y tayo pa'y mat Agbakasyon tayo pa'y dito'y bagyaw. Ayun Anyang iti serbito na kalabalay ti manugang ta. No awan mo't agnaad. Isupay agawit tanto, inton maumata dito'y. Awagam kit di mo't animaris ka ni Rex na umay damot dito'y. Wan, umay damot kano inton next week, lakay. Kasi damot, no di da umay dito'y. Tudua da lang iti balay. Daimbag dito'y ta kompleto ti abas tutay aw. Naku namon, lakay. Hello, bakit? Nakaalag iti 2 bulan na bakasyon ko. Kaya't mo asawan, agawid ka? Wan kailiw kayo ngaminan iti anak ta. Kaya't kayo matamakadan na. Kan siyempre, kaya't kumat makita iti personal ti balay nagrigrigata. Ha? Oh, apay kaslasaan ka naragsak bakit? Ay, kwa. Saan ba't nga iti kasta, Lawrence? Naklaatak lang amin. Siyempre, maragsakan akmat, At least, nakaala ka iti 2 bulan a bakasyon mo. Wen bakit? Diyak nga rod ni nama aprobaran. Naimbaglaangan ata nasing pati boss ko. Kwa, ibagam to nga rod no kaano ti eksakto apet sa ti panagawid mo. Tapno makasaga na kami mat Wen bakit? Ibagak to apama na makapabuka kiti plane ticket ko. Wan, o sige baliwan tanto manen ti agsarita. Adupay nga min ti aramida. Sige bakit? Agsubliak mo tiniti trabaho. Bye. Anya ka mutin bakit? Apay ngay adi mo mat imbagbaga dito'y mat gaya man balay nga agnanaad dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Ay, kwa. Pasensya kan lakay. Diyak matan na ibaga nga agpaisukan ka. Sorry no nalipatak nga imbaga. Di mat ingatangak ni tatang iti tricycle. Asino nga yan ti mangibibiyahe ita? Tadadamot dito yan. Ay, kwa. Awanan ti tricycle aginatang mo, Lawrence. Inla ko dan. Anya? Uray ti motor aginatang mo para kin ni Rex. Nadadaal, iso nga addalaang ijay balay ang nakaparada.
Amangan no aglat-lati pa'y ket din ijay. Ani, apay ngay abinaybay anda. Imparipir da kumaa, tapos saan na sayang. Awan met nga rod kwarta apag pa-repair. Inikam ko man Manulaang met ngay ti repair na dayjay no bilang. Awanin maitid ko, taawan met kwarta, Lawrence. Nang kisay ka kumalatan iti urnong ta. Basit lang matagatad. Si kanton timang ted no adda kwartam. Sige, tadda pa'y papanak. Ne, papanamanan ngay, kasangsangput mulaan, ng pumanaw ka manan. Ay, Lawrence, baraw. Amangan no adapay kwartam dita. Ikanak man iti uray sa nga ribulaang. Pangananuan nyo iti kwarta nanang. Rumwarak, mapanak man met agaliwaksay. Maburingak ngamin dito'y balay. At to'y nanang, anusan yun? Tatalaga sa nga ribula ang tiadda dito'y bulsak. Ay na, agyaman ak unay baraw. Talaga anagasat ti anak ko, anak asawa king ka. Ha? Iso anagasat kami met ta nakasaysaya at kaamanugang. God bless you more, Lawrence baraw. Naimbaglaangan, tanadanon ka pa'y dito'y balay, Manong Lawrence. Apay ka di Maris? Ay, dumawatak ko maiti kwartam. Ha? Dumawdawatak ngamin kini Manang Melanie. Angam ko na namot nga awan kwartana. Si kakano ti pagdawatak, Manong. Pangaramatam ay iti kwarta. Pagbayad ko laang matkid di iti sumangpot a parcel ko. Anya? Parcel matlagayam. Kunaklakid din no napatag ti pangaramatam. Ay napatagday jay. Tausarak iji pagadalan, Manong. Mano ayat ka sa pulam? 1,300, Manong. Atoy. Ay na, agyaman ak unay, Manong Lawrence. Hulog ka talaga ng langit. Aldawan, ang amdi ka pailaang bumangon dita bakit? Apay aya, Lawrence. Amumot anaglamin ti panawon. Masadutak pa'y abumangon. Anya? Ani, aldawan, kasanong ngay ti kanan tayo? Sapay mabisin akon. Ay kat agluto ka ditan, magagat kang agluto. Ngam numasadot ka, di agorder ka laangan. Anya? Kat kasanong dagiti nagado amain nawa ni di kusina. Nagado pa iti malabaan. Nakasalang iti washing machine. Asino nga iti mga ramid kadagijay? Bayam di tatawagak ni Maris. Isunton ti umay mangyurnos. Anya? Isuntumetan ti umay agluto. Di nakdisturbon tani. Napuyatanak. Kayat ko pa'y ti maturog. Ang Melanie. Ay na di nakdisturbon ko na. Alala, rumor kan dito'y sila ta ituloy ko ti maturog. Dito'y kaditi balay ni Melanie Tolentino. Oon, madam. Anya ti masapulyo iti asawak. Nukasta, si kagayam ti asawa na. Nasaya at matanagawid kan. Ha? Ibagam ijay asawam, tasinaan nan ti asawak. Tano saan? Mapilitanak amang idarong kadakwada. Anya? Ne, anya ti kaya ti asawan, madam? Kabit ti asawak ti asawam. Saan lang aday ta? Kukwartaan pa'y ti asawam ti asawak. Anya? Iso abagbagam jay asawam. Sakbay amaladaw ti amin. Ayan dagiti impaw-paw it ko a kwarta, Melanie. Ha? Sa dino tinang ipanam iti kwarta. Sa dino? Ay kwa. Aday ti bangko lakay. Ulbod! Ha? Kagap-gapok lang iti bangko. Ipakwentak kumano-mano amin ang ti unong ta. Ngam awan mo't gaya man nagyan iti account ko. Ay kwa, Lawrence. Isublim kanyak ti ATM ko. Agraman ti pasbuk ko. Awanan ka iti bain. Kalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw tao. Daytoy lang gayam ti subad mo kanyak. Lawrence. Liniputan naklangarutan. Ginastos mo pa'y amin dagiti impabaw it ko a kwarta.
Inaraman mo pa iti kunak nga urnungan ta, para kuma iti panagkolehiyo ti anak ta. Lawrence. Alaam amin nakagawaam dito balay. Kat pumanaw kan. Alaam amin nakagawaam. Awan pulos ibatim, tadyak kayat nga damabati at pakalaglagi pakan ka. Sorry, Lawrence. Jakon kaya tadanggan pa iti ibagam. Basta pumanaw kan, kat di ka nagpakita pa'y kanyak. Panaw! Hana. Apay, Mami. Alaam amin abadom, kat ikargam iti traveling bag. Darasam. Sa dino ti papananta, Mami. Basta agunay kan. Awanin ti adupay asao. Alan, kartingam ti agunay. Sa dino ngamin aya ti papananta, Mami. Apay aya adagulit ka. Papapanawon natan ti amam. Iso apo manawtan. Agawid tan ijay ayan dalolang. Diyak kayat, Mami. Agbatiak dito ayan ni Daddy. Anya? Di mo pilitin ti anak ta. No di na kaya ti sumurot kan ka, Melanie. Daddy! Bayam ta ni Mami mlaang ti pumanaw anak ko. Hangam no kayat mo ti sumurot kan ko, ana. Addakan ka. Saan ka matapilitin nga agbati no di mo kayat? Nagsakit, nanang. Nagsakit ti kastoy nga inaramit ti asawa kanyak. Nudyak pa'y nagbakasyon. Ang mga nudyak pa'y lamaamuan dagiti kalukwan nga aramit na. Ay, Lawrence, anak ko. Di nalapin ang panunod. Apagbanbanugak ti tunggal sentimo abroad. Inpay ko amin ang kabaglak. Tapno maitid ko ti kasapulan da. Ngam kaslaawan lang kan ko, ana. No nagdardara sudos kanto mo ngamin iti, anak ko. Di kamot ngamin dimngeg kadagiti pamagbagami kin ni tatang mo. Pakawanandak ko, mananang. Sorry no nagbalinak asukir. Sorry no jak dimngeg iti kada kayo. Nagbalinak abulsak. Gapo iti nalaos a panagayat ko kini Melanie. Nadlaw mi idin kin ni tatang mo. Nga da sa bali nga ugali ni Melanie. Angam impilit yumatlat ta tinagkalaysa. Kasano, kat masikugmat ngaminan iti. Ti amok ka, kat nasingpet ti pamilyana. Tay sumat impakpakita da itinapan kami nagpasyar ijay lugar da. Nasingpet da. Taamuda nga adda mapakinabangan da kan ka. Amuda nga agabrod ka manan. Ngem dagita dagiti tattao anasingpet laeng no adda maalat akan ka. Ngem no awanen, apaan da kanto meten. Si kanton ti agbalin adakes, anak ko. Uy, wan nga rod, nanang. Kasta ti pamilya ti asawak. Hut-hutera. At least, si kan mismo ti nakaduktal. Angam anya ngay nga rod, adda di tanday ta. Napasama kan. Isu asangwom nga rod. Kat aklonom ti amin. Talaga siguro aday tamot tinaituting agasat mo, anak ko. Nalapit akasta, nanang. Kat anya ngay ti planom ita. Agsubliak pa hiya Saudi, nanang. Palpasik lang ti kontratak. Sa akto meten ag for good. Iti kasta, makadanak ti anak ko. Ay katwan mayat day ta a plano, anak ko. Da kayo pailahan ko matimang kadwa kinihana. Kabayatan ti kaawan ko. Awan parikot iti dayta, anak ko. Siya kun ti makaamo iti anak mo. Kat inton agsubli ka, agan-anad ka itaywan. Di mo liplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Kiddawam akan ayon ti panarabay na, iti amin nga aram item, anak ko. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag.
Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May sama na nanaimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdangdangag dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag kita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Estela. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo asurat ko. Sapay kuma, taanusam nga yornos iti kastakat na pinpintas ti pan nakaidrama na. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Estela. May saak met kadagiti ribo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito'y YouTube, ket may sa ti channel mo kadagiti nagustuak. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, apatsyak apakaadawan iti adal, ken mang tadliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Oy, ato yung ti kwartang utang, Miss Stella. 15,000 amin tayo pautangan ka. Iti kasta, mabayadam dagiti agsinnong bangir nga utang mo. Di kagdanag. Saan kamat asingirin adagos ka? Itid munto no adda nawadwad a kwartam. Ay na, agyaman ak unay, Justin. You're always welcome, my friend. Ay na, imbaglangan ta na adda anak itigayam akasken ka, friend. Sana bale, itid kun tumatla adagos inton adda kwartak. Promise. Awan palikot. Apay, awanan plano mamangurnos iti biyag mo? Ha, Estela? Ay, Justin. Manipod nagsina kayo kan ni Romel. Binaybay amon ti bagim. 5 atawanan tinapalabas, girl. Amo? Kaslasanan asika ti Estela asigod ngam amo. Ay, kinapudno na. Manipod nagsina kami kan ni Romel. Kaslawan matan sir-serbi ti biyag ko. Kaslawanan ganas ko nga agbiag, best. Ay, wrong! Sana gaputa nagsina kayo iti asawam ket agsardeng matan ti lubong mo. Justin. No tutuusan, girl. Rumbang agagat kakidi. Panunutem no kasano ka nga umasenso. Ipakita mi ti asawam. Akaba alam ti agbiag nga uray pinanawan na ka. Ay. Di mo itulok ang madadal ti biyag mo. Gapo iti sakit tinakam amerikritnam ka ni Romel. Justin. Kaya't katulungan ang mga barwanan. Ngam siyempre, adalatakan ka amang motivate iti bagim. Ay, malasaksa na ki asawa, bakla. Ay na, girl. Talaga siguro nagbidot ka lang iti pinilim apakiasawaan. Talaga siguro, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Iso anak birok iti sabali, iti ingungutang nga asawam. Angam siyempre, saan lata nga excuse dayta tapno agrebelde ka? Amon, saan matkat nga apektado ni Romel iti mapaspasamakan ka? Sikan tumit lang ti agbalit ang nakakaasi iti kastangar aramidem. Iso nga agpanunot ka kuma na imbag. Ada tao. Ay, sino man nga tadaytan. Amangan mo agsinger manan iti utang. Ay, kasano pa yun daytoy? Loktak man lang ang tiri daw. Naimbag nga oras yung ma'am. Ha? Sino ka? Da kayo ka din Ma'am Estela Castillo? Uwan, sir.
Anya ka diti masapulyo. Siya ni Atty. Roger Arellano. Ha? Ada kita dito para iti foreclose notice iti property yo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Ita ka din, sir? Ay, kasano nga, kat awan pa'y mat nakitak nga umakarak. Kan apay nga biglaan. Ma'am, inikanda kayo matan iti sumagmamano bulan na palugit ti bangko. Taplo mabayadan nyo, dagiti rumbang bayadan nyo. Pasensya kayo, ma'am, ha? Ngam, aging galangan dito iti kabalan ti bangko nga iti da palugit yo. Ay, kasano pa yan dahito Pasensya kayo, ma'am. Ngam masapul apanawan yun ti balayo italawas. Sabay ko, ha? Pasumurot kayo itilintek. Iti kasta, awan, tagbali na parikot. Sa dino ngayon ti pagnaadam ita. Ay, handay takat nga road friend. Diyak amo na niya ti aramidag. Awan mat tandag iti dadakkel ko. Kan may isa, awan mat pulos na ibati dasan ikwa. Malaksid iti dayta. Agmay may sa akla nga anak. Iso nga, awan nga rod maasit gak akabsat ko. Awan ayat kabagyam, amabalin mo nga asit gan, friend. Ay, awan mat close ko akabagyak, friend. Kan may sa, adayuda. Adada ijay probinsya. Justin, ang mga numabalin at tulungan, nak. Ay, kaya't ka una at tulungan, friend. Kaya't ka apagyanan dito'y balay. Iso na laeng, tapasit lang mo to'y pagnanaadan mi. Kanagadu kami dito'y. Sakit na iranang adda dito'y ti dua kabsat ko. Kadwada ti inami. Kasta ka di, friend? One friend, pasensya kan Angam talaga di ka matulungan itagundaway. Ay, okay lang, friend. Mawatan ka matkit di. Sorry talaga, friend Kasano nga taya? Anya nga tatirumbang aramidag. Ay, hustukan sa. Siguro, panawan matantap no mga barwana nak. Nabaybay akon ngagpaiso ti bagik. Gapo iti panagsinami iti asawak. Ay, kasapula ko, ti ag-move on. Nadabag ko tinapasamak iti sigod abalayo iti anak ko. Na-foreclose gaya man ti bangko. Ay, wan mama. Kat, sa dino nga iti pagnanaadam ita, nagabangak pailaang iti basit a kwarto. Inusar ko tinabat-bati nga ornong mika ni Romel iti bangko. Iso na laang ta na ibusan. Ay, pasensya kan iti anak ko, Estela. Tiyagmat na gayata, nakasjay ti inaramid na. Awanan kanyak day ta abanag, mama. Ay, wan gayam. Imayak ta kayat ko ti agkid daw iti uray bastit laang atulong manipod kada kayo. Ibagam laang no anya day ta, Estela. Si sasagana at tumulong kan ka. Mama, ang mga numabalindak kapautangan iti uray basit laang agatad. Usarak ngagbirok iti trabahok. Awan mat ngaminan daduma maasit ka, malaksid kada kayo. Ay, awan parikot iti dayta, Estela. Mano ayat ka sa pulam. Uray 10,000 ko, mama. Pasensya kayon. Narigatanak ngamin talaga. Manipod pinanawan nak ti anak yo. Mabitlaan nga. Adtoy, awatam daytoy. 20,000 namin dayta. Nagadun daytoy, mama. Usaram dayta, tapno makarugi ka manan. Agyaman akunay, mama. Di kay madanagan. Bayadan kayo adagos, apaman ang makabiro ka kiti trabahok. Makaammo ka no kaanom abayadan dayta. Tinapatag kanyak, kat makita ka nga umasenso iti biyag. Oh, kumusta kan, friend? Anya nga iti madamag. Kumusta ti panagbirok mo iti trabaho, ha? Ay, daytoy, friend. Kas iti sigod. Awan latat gasat. Nakamanukan iti inaplayan. Ada sa nga pulo? 7 laeng, friend. 7? Ngam saan ka anaawat? Uray may isa kadagiti inaplayan? Sigun ka dagiti nagaplayak. Sa anak ka no qualified. Ngamin kurang ak iti experience.
Adamat may saan ang awat kanyak. Iso na laang tadyak kayat. Amin nagbasit mati sweldo. Uray kas ano. Amok mat ati worth ko. Anya? Oh, anya nga iti planom ita. Day tangarod Justin. Parikot ko na niya tirumbang nga ramidak. Sapay may ibusin ti kwartak. No jak pala makabirok iti trabaho. Ang mga numatayak iti bisin. Mabainak matan nga umutang iti katugangak. Apay nagnegosyo ka laangan. Iti kasta mapadakkel mo ti kwarta nga dakeng ka. Negosyo ko nam, friend? Yes. Kasano ko maamakarugiak iti negosyo? Kat basit lang matagatad ti kwarta. Di mo ayaan mo nga adun ang negosyo ti imasinso kan di makkel. Nagrugida lang iti basit a puunan. Kas kanyak. Kat no basit la agatad ti nagpuunak. O, kitaan. Adan doa a branch ti salon ko. Sabali ka, friend. Sa anak matakasken ka, swerte. Aday ta ka manen. Anya ngay ko matinagdumaan wano nagsabalyan ta. Parehas tamot a tao. Parehas tamot amangmangan. Ken may saan adumteng ken kati swerte no awan kumpiyansam iti bagim. O sige. Ibagam man nga rod kanyak. No anya ti mabalin ko arugyan a negosyo iti kastoy kabastit agatan. Padasem ti aglako iti online. Kas pang rugyam ag online selling ka. Ilakom iti online dagiti produkto nga adda iti salon ko. Kas iti sabon ken dadum a beauty products ganern. Imbag ano mabili dagita, friend? Katuan! Nagaluntupay dagiti online sellers ko. Dadakkel tikit kitaan da. Oh? Ken may depende dayta iti agilaklako. No nalaeng ka nga ag-sell stock, ay sos, sigurado, malaki ang kita mo. Sige, panunutak pa yan na impag, Justin. Ay, kasano dayto yan? Talagang awanan kwartak. Ika kon amuno sa dino ti pangalaki ti gastusek. Kasanuak pa'y itan. Ay, mabutengak mat amang ipadas iti bagbagan ni Justin nga online sale. Amangan kit di no malugiak. Imbag kumamat ado pa'y ti kwartak tauray malugiak kat okay lang. Ay, hunay matanti kastoy panubok kadimteng kanyak. Talagang sakit di ang malasak anayanak. Ay, sino pa'y nga itati asit gak tapno pagdawatan iti tulong. Pasensya ka no nadisturbo ka, Romel. Awan nga minan ti daduma ama asit gak. Iso nga inturturd kung timay diti opisinam. No kwarta ti ka sa pulang. Pasensya ka. Kamawan may tagkugan ka. Kasta ka dilatan, Romel. Amok. Nga dagiti pari ko ta nagdalanam. Manipod ang sinata. Pasensya ka. No saan ka apulo sa natulungan. Uray amok. Nga dalat ta obligasyon ko ken ka kasasawang. Romel. Awan ka rin plano. Amang urno si tibiyag mo. Ha? Nadamag ko ngamin. Ano sa dino laditan ti pagigyanap. Nabayag nga on trabaho. Nailumlum ka ni ti utang. Ay, jakman mo. Nayanakak sa amalas. San apod no ti malas. Amom ka de. No apay anawananak iti ganas ken ka. Ha? Ngamin, awan kumpiyansa iti bagim. Puro ka negative. Anya? Panagkita mi ti biyak, kat awanin namnama. Saan ka maawat? Katagita trabaho ngay naplayam. Ngamin, sobra ti expectation mo. Ngam kurang kamat iti kumpiyansa. Saan mo kabail nga ipakita no anya ti kabailam nga ramidan? Di ka masaksakitan ha? Di ka kung ungat kanya. Ngam kanahin kalatan amang namnamay ti sabali. Awan pa'y bukod mo diskarte. So di nak mapabasol no apay a pinanawan ka. Namiris ko ngamin, asana si katipala kanya. Aramidik matyamin akabailak amang papigsa iti kumpiyansak. Kan amom at ano mabalbalin kat jak kayat timang namnama iti sabali. Stella, isasaganak amang tulong kin ka, nulakid di agbalbalik ka. You must show your eagerness to succeed. Ipakitam tiragat mo. Tapno agbaligi ka, malaksid iti dayta. Asapol at tulungan mo't tibagim. Gamin, para mo't lahang kin kadayta.
Thank you so much mga suki. Kan kadagiti amin ang nagmain iti beauty products tayo. Urayon nyo lang ti personal message ko para kadagiti details ti payment kan delivers. Kadagiti mat kayat na pa iti sumambot nga order, saan kayon nga agdua-dua mga suki. Malaksid anala ka? Di kalidad pa dagiti produkto tayo. Di kay tupulos agbabawi. No nalaka presyo kan epektibo a produkto ti birbiro kanyo. Dito'y kan Stella's online shop. Gumatang kayon mga suki. Wow! Agasam man! Umas-asenso ka na, friend! Ilibre na pa talaga dito nginginan ang restaurant? Ah? Saan mat, friend? Sakto lang. Oh, Ken, kumusta ngagpaiso ti online selling mo, ah? Dakkel ka di ti mapaspas trek mo, ah? Kaasi ti Diyos, friend. Napintas mat ti taray ti online selling ko. At dadagiti aldaw nga awan unay gumatang. At damat dagiti aldaw nga adu ti agorder. Ganun? Ang okay lang. Tinapatag, saan akong a-dependent. Kan nabayadak matan ti utang ko kan ka. Kasta matan iti katugangak. Kan, dagiti na dumapayan nakautangak. Nasayat nga rin no kasta bes. Amom, maragsa ka nakparakan ka. Amin dagito'y kat utang ko kan ka, best. Tiamok idi kat saanan aguminawa ti biyag ko. Tiamok, awanan namnama nga agsubli ti sigod aganay-gay ko. Ang husto kayo ka ni Romel, friend. No kayat ko ti umasenso, masapol nga agsalukag hak, tapno agbalege ak. Ay na, pud mo na unay dayta, friend. Aging gaita, kasla sa anak pa ilang nga mamati. Ngam, maragsa ka nak, anak ipagsapalaran. Kabailak gayam, friend. Amok asaan ngagnanayon ti swerte. Ngam, si sasagana ak amang sarangat kadagiti panubok adumtang, kabayatan ti panagnegosyo. Kat ikarik nga aramidak daytoy abalega amang tungpal kadagiti arapaap ko. Kan, makatulong matan iti padak a tao. Gaputa amok nga iso ti pagayatan ti Diyos. Kat ulitak man ti agyaman kan ka, Justin. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, adu dagiti na Ameris ko. Nariingak iti kinapudno nga awan ti daddu maanam na maek no saan laeng ati mismo abagik. Na Ameris ko dagiti biddot ko nga iso ti makagapo no apay a pinanawan nak ti asawak ket insukat nak iti sabali a babae. Inaramid ko nga rod daytoy kas inspirasyon ket intultuloy ko ti nagnegosyo. Ita Miss F nakapatakderak meten iti bukod ko a shop no sa dino ket ditoy nga umay dagiti nagbalin asuki kadagiti tagilako. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Stella. Ken ka pagayam, Stella. Saan adakes a sumugal wenno makipagsapalaran para iti masakbayan. Masapol tayo ti agbalin a positibo iti amin a banag tapno agbaligi. Pagbalinan tayo nga inspirasyon dagiti padas tayo tapno makaaramid tayo iti nasaysayaat a desisyon para iti biag tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan nga amin a banag ken anyaman a baligi a magunod tayo ket rumbang nalaeng a pagbannugan ken pagrigatan tayo. Saan an nasamit ti baligi no awan rigat a mapadasan. Alakastan pagayam Stella ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.